Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kilip, lal kilip bade arekkán lamar mazé lal kilip asé diya. Ibá hoçiyar doiyus íte, hoçiyar doiyus íte. Ítara tor doiyus de aññí de gurufór mazé eto gurufót gólilam, ítara tor doiyus de honó ar no dekílam aññí. Hé? Tui mackor Abu Majitor fecagor moton óibi né? Ó, suddikí suddur, háiwanor fua háiwan, doiyusor fua doiyus. Ítar ze hotá hoóde hítar lombor gín ekká añáráre anito, noóile añáráre gurufór mazé loi zaito ekkán gorí. Ítar ekká fatiya ettókkol aijja de asé. Ó bái, ki hoitám, fecaró bicí ni keén goittám, ín de ín ohomane de ín zubanottú bicí hóraf niyoli barot ói giyói goi. Ín ettót doiyus ókkol Rohingya bútore góli táikke. Abu Majitor fecagor moton óibi né tui, ó doiyus, hotá hoóde doiyus íbaya. Lal kilip uoror gán bade lamar mazé hoóde íbaya. Zibá niki uoror lal kilip ore tuáñra né manúic hóraf goróde, Rohingyare duk dóde hoóde lamar gánora. Ín de ar zone ení de lombor honó dóri hoó no foror. E doiyus fua hon gurufót asé de, tar namman ki nam ekkán gorí ero gurufór mazé honóki siní tále hoi aiccé sai. Mackor Abu Majitor fecagor moton óibi né, fahénar moton óibi né tui? Hé? Mackor Abu Majitor matár demakor mazé Allah taala demakkín, ze demakkín diyé, tui bana íbar fecagor moton óibi né, íbare attack gorí aiyór de. Ó, suddike suddir. Ó Allah, ki hoitám, ettór ken háiwan ókkol duniyat táke, ettór ken háiwan táke, bicí dhoóñr gail dileyó nizor gauorot táke bóli hoón. Iíne none edú Rohingyare hótom gorí felaibo de, ettór beri sut ókkol iíne none. Hé? Suddike suddir zalem ókkol, suddike suddir munafek ókkol. Hé? Hoggúa thiañ faile mogor ende toratori. Ziín niki bála hotá, ziín niki bála maincóre bála buddí de, bála hotá hoó, híinoré etók gorí gorí aiyó. Hé? Suddike suddir munafek ókkol. E manúiccúar nam ki nam, e manúiccúar fotó totó táile more ekká diyó sá, mui manúic ibáre zedún Rohingyar bútore guruf asé, edún gurufór mazé átai saim ítare mui. Suddike suddir háiwan hottú, ettór háiwan ki Rohingya bútore táke, mui radanor tor aini ekká nuwa sute ki. Ítare ekká honóki lombor tombor táile, ítar fotó gán táile ekká more diyó. Ó, yián tu hánna tún lal kilip ín. Tóile endilla hodún sodor bodor kilip aníyore guruf bana félaiye. Yá yó kalla hánna tún Abu Majid ottu guccóro fán guruf, guruf mazé baáror kilip nuwa aníbar age lata mana. Endilla kilip ín ekká meherbani gorí nuwa ainó na. Kiyólla nán ektu borolla ta Abu eçé guruf bana cúru dóijje de yala ta. Abu Majide honikore hono attack goijjé de nái, honikore gail diyé de nái, honikore kilip sibi diyé bála bura hoi diyé de nái. Toi hé manúiccúaye bos zeta ze báiyain de Bormís no buzé, hé mane báiyain dore buzá de diri. Toi añárattú héndilla manúic uggúa de hámaká lage. No buzí de tará héndilla buzí dibolla. Toi íbaye no buzí de maincóre buz de buli. Ettór goddar ókkol asé de híine hánna asé manúiccúare attack goré de. Íbaye hoó de hoçé mac goré de sal thikot dahá hoó de. Bormar mazé engori sal 10 kelas foijjonto sal thikot hoçé diyé de asé de. Hé? Añárar bútore to 10 kelas foin fora to bout, mac goddé bout asé. Hé, ítarare to añára no dekílam sal thikot diyé de yián. Hé? Ze cánti accíl de, cánti tuáñra sal thikot dile, dile, diye de dile asé diri. Hoó maincóre sal thikot faida asé de. Tuáñra Arkanor mazé endilla goddar manúic útun loiyóre gurufór mazé endilla goddar ókkolor kilip ín meherbani gorí mor bái nuwa ainó na ekkán gorí. Kiyólla foila yó hodún hotá loiyóre Abu guruf bana félaiye Abu Majid de gurufór mazé de guruf banibolla de nuwa accíl to. Ammotto mocuwarar sáte guruf bainní diyé. Yar moto baáror kilip hodún aníyore manúiccúare matá matá hosu hata doli de fán gorór. Kiyólla en goródde báiyain? Iín beggún age fisé beggúne buzá zade no né, iín hon manúic hodún asé de iín ulda manúic iín, hín zindigi bór iín gom no óibo iín. Ze manúic uldha asé dé manúic iín honódin sóiyi mazé nuaibóu iín. Iín ze kuñiror les behá, suar mazé dóri ek bosór rakíle yó, zodi suattú niyalailé yó de behá. Buijjó né? Ar uggúa tuáñr aippa. Tuáñr agánat de híntu tuáñrar dilla. Híte kilífor mazé hoódde eçé, hoóde añára hoóde Ayub bái, tuáñr hoóde hotár biccác nogorí, añáráre hoóde ekká maf gorí diyó. Tuñí hoóde hotá iín borabor, héndilla gorí gorí maincé maf saár bóli, ítara yá hodún hoiló ítara. Buijjó né? Ó Allah, duniyar mazé Allah taala iín e hóraf manúic ziín asé, híinor hóiyat keén lamma húni fari. Allaye iínoré kiyá hálak gorí noféle? Eé? E Moge eén goríyoré Arkanoré, Mog Bormá miliyóre Arkan céc gorí félai de, añára Ruáingar zaga zobin, añára Ruáingar zedún maa boin céc gorí félai de, ítarattú to edún hotá asé niya? Ítara edún lidar basé né? Tuáñra hánna tún, eé? Ze morot tuáñra Arkanor bútottu héndilla ceñçola morot tuáñra de no, Arkanor bútottu uçíyoré Arkanor mazé góliyoré Abu Amor dóilla gorí zai no faro de. Eé? Abu Amor ottu kiyólla, Ataullah ottu kiyólla Saudi Arab táki, Saudi Arab, Pakistanot zormo ói Saudi Arab táki, Saudi Arab ottu de asé bou fuain félaiyóre Arkanot góla foijjé de. Eé? E ar Ataullah ottu kiyólla duniyadari agagura dhual cúçaban Arkan buli hon nam keéngorí Ataullah fúçai faijjé? Aró de edún forikká guzori gelgói, edún arosu farosu folona dosona gorusur morusur guzori gori tara kiyá Arkan buli hoiyóre bana Bormá to Bangladecor ókkolor de nam fúçai no fare. Ataullah góliyoré duniyar kuna kuna duniyar de kuna kuna keéngorí Arkan buli hoiyóre nam fúçaiye, nam fúçaiye. Héndilla morot fuain uçí no fare, íte tottú de héndilla goijjé beggúnor funu tani óigiyoi, funor mazé huñsu fata dholó na, huñsu fata dholé bañcor suañ maró, héñça sudir fuain. Hánnattún gurúp óiyo, aiyá yó gurúp báñgi felibolla giya goródde iín bicí. Mor bái, iín gurúfor mazé asé de, mor bái, iín ekká maf gorí diyo, iín walla iín súkkuri bicí asé ni, baade fecaró bicí asé. Hon hotá hoçé hoór hísab odde nái. Ekkána gorí meérbani gorí Allar wasté Abu Macide gurúf góla baiccór mazé añárar nizor añáráre hoiyé. Baáror kilip nuaníbolla, bútoror kilip baáre nolibólla. Toi eddúr óile mor bái, iín honó tuáñra gurúfot asé de iín etek gorór modde no. Uoror kilip iín fúni matá dóri giyé de. Matár mazé dairek añára decór lulloi bari maijjé fán endilla ói giyé de, uoror kilip iín fúniyoré. Bicí dil hóraf ói giyé. Toi beggúne maf gorí diyo mor bái, beggún. Honikor gaa maré hakkana bazileyó maf gorí diyo. Añára mackor Abu Majidore añára mackor hoilé, utattú kiyá dur lager? Há? Zebá niki gal salu asé, gal salu uoror kilífor mazé gal marer. Ítattu gala dur lager. Ítare kiyé faiyé de hotá iye? Há? Ziín niki Nurusalam tara asé, Nurusalam tara mackor niki, Nurusalam tara maincé mackor dahá de. Dhaktor Yunus hoó de, dhaktor, Rabeta hospitalor mazé hoódin dhaktori goijjé bóli, tara dhaktor niki, tara mackor niki, inore mackor hoó de. Há? Toi yad asé, óra uggúa Dilmar moidde hoó de, íte mackor niki, tara beggúne mackor hoó, hoó, fúlor sora galat diya bad de. Ó Allah, duniyar mazé añára Ruáingga cánti hoó de ín nái. Ettór ettór munafek ókkol góli, munafek góli táikke de hé añárálla. Hañcca soilor mazé dán góli táikke, fán góli táikke de endilla. Ettór ettór munafek ókkol bicí no, hoó uggúa manúic. Iínor dara bóli añára edún duk faiddi. Íta hoódde ítarar dara útara duk far bóli. Suddi sudor gada sudor. Toi mackor Abu Majide honókiyó luksan goré de honó dehó tohón ne moloi sáb. Há, mackor Abu Majide honíkor etek goré de nái, honíkor hotá hoó de nái. Besara báiye bana añárar dilla ziín amam manúic asé, híinore bana buzái de de, yían bóle maincóttu eddúr hásrot ói giyói. Mackor Abu Majide hoilé kúci ana ónsa. Ítarattú ítara ferecan ki ói zagói híyan loiyóre. Ítara endilla ferecan kiyólla ói zagói de ítara. Aró kúci ana ónsa. Te Abu Majide buzá de héndilla gorí fura Arkanor mazé edún mackor cáltigot faiyé bóli hoó de héndilla manúic asé de híine de muúntu aiyér héndilla ekká buzá de héndilla no dahá no zar honímikká. Héndilla dahá zaito bóli taráre yó hára mackor sáb no hoitán né, dhaktor sáb, mackor sáb, amir sáb, beggún no hoitán né taráre yó. Eé? E besara uá, honíkiyór muútac no óiyoré bana bos añára zendilla niki añára Arkanor mazé de moloi sábe hoóban beci elóm sára manúic obáb beci añárar decór mazé. Toi yíanolla íbaré buzái de ké íbar ekká beci maincé íbar kilif ekká beci fúinto sawa. Yíantu hoddin zeén hoibá hoó, aññí fool ói gilam ketu. Guruf báñgi felaiyóre guruf niyala feli. 20-50 cót guruf asé de híin añára guruf híin no sai. Ende maincé ed goré, niyoli zagói ed goré, aijja yó uggúa, aijja yó ed goré 11 zon admin asé, aijja yó uggúa ed goijjé. Toi yíanolla hoóidde, besara uá, honókiyór ethék goré de nái, honókiyór honókkán muhálofi hotá hoó de nái. Bana Allah, Allar Rosulor hotá hoóiyoré baade ekká maincóre buzá de imanor jozba. Yíanor mazé itará edún toóñca gorédde ibár loiyóre. Eé? Imandari ókkol loi, Allar nobir zobanot tó accíl hoódde óne munafek ókkol endilla hásorot goittó de. Toi híin hoçé zaibi né? Na, ek hotár mazé mor hotá óilde ki? Ar dase guccú endilla, íbattú guccú endilla kilif dase añárar guruf ibá nuanón saiyó. Nuanón saiyó, fúnte gom no lage de, añárattú gom no lager fúnte, íbattú gom laibo niya. Toi yíanolla bóli íba ek din de íba atikká ek din dui din no matile añárattú ocánti ói zagói, añára ocánti ói zagói. Toi Allah taala íbaré hefazot gorouk. Íbar guná hátá maf ói zargói de, ín maincé íbar gibot gorétto no. Íbar guná hátá óde ín maf ói zargói de, íbar guná hátá goijjíl de, ín beggún maf ói zargói de, íbar gibot gorédde ín. Ín beggún gibot eri. Buijjó niya? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.